Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar para jemaah sekalian? Moga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita semua. Allah Subhanahu wa taala menghilangkan segala kesedihan, kerisauan, gundah gulana daripada hati kita dan moga diberi ketenteraman insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, hari ini akan saya kongsikan daripada kitab Al-Tahzan dengan tajuknya jangan ikut-ikutan orang lain. Ya, saya akan bacakan dahulu daripada sedikit kitab ini. Janganlah anda selalu meniru gaya orang lain dan janganlah anda melebur berusaha untuk sama dengan orang lain. Sebab yang demikian merupakan penyiksaan yang tiada hentinya terhadap diri sendiri. Banyak di antara mereka terlupa diri mereka, suara, tingkah laku, perkataan, minat dan bakat dan keadaan mereka kerana untuk melebur ke dalam jiwa orang lain. Akan tetapi sebenarnya peniruan dan penyerupaan merupakan pembasmian dan penghilangan terhadap eksistensi ataupun kewujudan dan kepribadian. Jadi hari ini topik berkenaan dengan jangan kita ikut-ikutan orang lain. Apakah maksud daripada ikut-ikutan itu? Adalah dengan kita memasukkan diri kita ke dalam jiwa orang lain. Kita nak menjadi orang lain. Kita tak nak jadi diri kita sendiri. Kita nak ikut setiap rentak, setiap langkah, setiap apa sahaja daripada orang lain. Dan itu akhirnya akan menyiksa diri kita sendiri. Kerana kita berusaha untuk menjadi orang lain. Kita tak berusaha untuk jadi diri kita sendiri. Seperti mana disebutkan, dia akan menghancurkan jiwa kita. Jadi semenjak zaman Nabi Adam AS sampai bayi terakhir yang akan dilahirkan di dunia ini, tidak akan ada yang sama. Sedangkan kita punya cap jari ni pun tak akan sama. Allah Subhanahu wa taala cipta semua orang berbeza. Mungkin ada sedikit persamaan daripada satu orang ke satu orang lain. Mungkin kita tengok, oh ni suaranya sama. Oh ini wajahnya ada sikit lebih orang sama, ada iras-iras. Tapi tidak akan pernah sama 100%. Hatta walaupun mereka adalah kembar. Kita tahu kan kembar ni ada dua jenis. Ada kembar identical, ada non-identical, ada yang serupa, ada yang tak serupa. Hatta yang serupa pun tidak akan sama dia punya wataknya dan sebagainya. Subhanallah. Jadi tak guna kalau kita meluangkan masa kita untuk ikut orang lain. Lebih-lebih lagi kalau yang menjadi ikutan kita itu adalah orang yang tidak ada pendirian. Jadi diri kita sendiri, kita belajar, kita ambil diri kita, kita pelajari diri kita sendiri. Apa personality aku? Siapakah aku? Apakah aku perlu menjadi seperti orang lain? Apakah aku perlu ikut orang lain? Di sini kita mesti tahu harga diri kita. Kita tahu apa yang kita ingin lakukan. Jangan sampai kita ikut orang lain. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran dalam surah Al-Baqarah ayat ke-60. Qad alima kullu unasim mashrabahum. Sungguh tiap-tiap suku telah mengetahui tempat minumnya masing-masing. Iaitu kita biarkan diri kita pada tabiat kita sendiri, posisi diri kita sendiri. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman juga dalam surah Al-Baqarah ayat 184, walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Surah Al-Baqarah ayat 148. Dan bagi tiap-tiap umat ada kiblatnya sendiri yang ia menghadap kepadanya. Maka berlumba-lumbalah kamu dalam melakukan kebaikan. Jadi kita hiduplah diri kita ni seperti yang ada sekarang. Seperti yang kita hidup sekarang ni, jangan kita mengikut orang lain. Dan setiap orang tu ada cita rasa yang khusus. Kita suka masam, yang lain suka manis, ada yang rendah, ada yang tinggi,
Jadi contoh kalau kita ni, ini sebagai contoh saja. Kalau kita ni seperti pisang, pisanglah hendaknya. Janganlah kita nak jadi jambu ke, nak jadi apple ke. Jadi tetap pisang tu pisang. Sebab harganya, rasanya tetap pisang. Jadi janganlah kita berubah nak ikut orang lain. Tapi ingat, satu ikutan saja ni yang mana dia akan membawa kita kejayaan dunia dan akhirat, iaitu kita ikut jejak langkah baginda sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala firman, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Apa maksudnya? Katakanlah wahai Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, katakan kepada umatmu, sekiranya kamu cinta pada Allah Subhanahu wa taala, maka ikutlah aku, iaitu ikut sunnah-sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Dalam kita ikut sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala akan cinta dengan kita, Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa kita. Banyak Allah Subhanahu wa taala akan beri keberkatan. Janganlah kita tiru mereka-mereka yang tidak ada pendirian dalam hidupnya. Kita tiru orang-orang yang bermaksiat kepada Allah dan Rasulnya, maka kita jadi ikut-ikutan. Itu yang hari ini kita tak nak. Bila kita ikut-ikutan trend ni, itu yang seharusnya kita elakkan, yang tidak baik. Yang baik-baik tu bila kita ikut tu, jangan sampai kita dilihat sebagai meniru-niru perkara-perkara ini dengan keterlaluan. Itu yang kita tak nak. Bila kita tiru satu kebaikan ni, kita tahu kebaikan ni akan bawa kepada benda yang baik untuk diri kita, manfaat untuk diri kita, manfaat untuk orang lain. Jadi ikut-ikutan kat sini ni adalah satu ikut-ikutan yang mungkin ta'assub, yang keterlaluan. Itulah yang akan membinasakan diri kita. Jadi sebenarnya dalam kita nak mengikut sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam, kita buat yang termampu kita. Kita usahakan yang termampu untuk kita ikut sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Bila kita nak bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala ini, kita takwalah semampu kita. Kita takwa semampu kita. Kita jangan over exert. Kata kita terlalu tekan diri kita sampai kita tak mampu. Jadi kita buat apa yang mampu dalam kita mengikuti sunnah baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah kita sebagai orang Islam, kita pastikan diri kita mempunyai pendirian yang baik. Kita boleh sahaja kalau kita nak ikut orang lain. Maknanya apa? Kita ambil benda yang baik daripadanya. Seperti mana orang Melayu kata, buang yang keruh, ambil yang jernih. Kita dapat satu kebaikan, kita nak ikut, aku pun nak tiru. Kita ingat satu hadis Nabi SAW, barang siapa yang dia initiate atau dia melakukan satu perkara yang baik, maka perkara baik itu diikuti orang lain, maka dia akan dapat pahala daripada kebaikan yang dia lakukan, dan juga apa yang orang lain tiru tu dia juga mendapat pahalanya. Dan sebaliknya juga, bila seseorang itu dia melakukan satu perbuatan yang jahat, kemudian diikuti oleh orang lain, maka baginya dosa dan juga dosa orang-orang yang mengikutinya. Subhanallah. Jadi jadikan diri kita ini sebagai satu example, sebagai satu misal kepada kebaikan-kebaikan yang lain. Orang putih kata inisiatif. Kita initiate satu benda yang baik, kita mulakan satu perkara yang baik dan kemudian diikuti oleh orang lain, maka kita akan mendapat pahala dan juga pahala orang yang mengikuti kita. Jadi kita startlah benda-benda yang baik. Apa sahaja benda yang baik kita mulakan, dan sekiranya orang lain tiru, orang lain ikut, itu adalah perkara yang baik juga. Tapi kita kena berhati-hatilah, jangan sampai jadi satu isu seperti plagiarism dan sebagainya. Itu yang tidak dibenarkan. Jadi insya-Allah moga kita diberikan kekuatan untuk kita meniru kebaikan. Maksudnya apa? Supaya kita mendapat kebaikan tu, kita beri manfaat pada diri kita dan juga orang lain. Dan janganlah sampai kita ni moga kita dijauhkan daripada meniru kejahatan, mengikut kejahatan, dan kita doa pada Allah Subhanahu wa taala agar kita dijadikan sebab orang lain menjadi baik dan bukanlah menjadi sebab orang lain menjadi jahat.
Itu yang kita harapkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan kita melakukan kebaikan, maka kita akan dapat kegembiraan, ketenangan, senang hati, bahagia. Tapi kalau kita mula nak ikut-ikutan orang lain, kita mula nak tiru-tiru sampai kita menyusahkan diri kita, maka kita akan binasakan diri kita. Kita akan ada dalam kesedihan, gundah gulana, kerisauan dan sebagainya. Jadi kita nak jauhkan diri kita daripada segala kerisauan, kejahatan, gundah gulana dan sebagainya, dan diturunkan dalam hati kita sakinah, ketenangan, kebahagiaan. Dan insya-Allah moga dengan kita melakukan kebaikan ini, Allah Subhanahu Wa Taala terima amal kebaikan kita. Lakukan dengan ikhlas. Dan biarlah Allah Subhanahu Wa Taala yang melihatnya, dan kita harapkan ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan moga dengan itu kita terus diberikan ketenangan dalam hidup kita, rasa bahagia, rasa gembira dengan amal-amal baik yang kita lakukan, dan juga kita juga bergembira yang mana kejahatan itu dijauhkan daripada diri kita. Insya-Allah sedikit saja perkongsian pada saat ini. InsyaAllah pada masa akan datang, minggu depan insyaAllah saya akan kongsikan berkenaan dengan topik lain dalam kitab La Tahzan. Sampai di sini sahaja. Terima kasih kepada semua para penonton, para jemaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.